Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel aku, Zoas ya Allah official AS, channel yang siap mengikuti dimanapun Anda berada. Oke, bro, ini siang hari ini aku karo Kenang lagi no tujuh muara danau. Adik. Nah. Ide. Iki bolo sing jenenge danau tujuh muara bolo. Iki posisi nama untuk Depok. Ngeri kali dia. Oh. Rame bolo. Iya, ikan mah kelihatan. Dek, bikin sih. Anginnya sepoi-sepoi. Goyang tengah-tengah. Goyang-goyang Pak. Tar, sabar. Apa aja? Oke bolo iki si Dede Arsa iki kepengen juga apa sama delok danau iki. dia sama Dede. Balapan tah lapo ngebut. Balapan tah ngopo? Buru-buru bapaknya. Nak balapan aja di kene. Dalah. Di kene nyata. Delok-delok kok sik ngebut bolo. Dia pegangan, coy. Suruh pegangan. Iku nduk tengah kok ana gundukane ya. Cilik ya. Buru-buru minta ke sono. Dek. Kayak ono anu Dek, kapal kecil Dek, tapi injekannya sepeda kayak. Oh, diontel. Nah, roda ontel kayak. Oh, kayak di tengah kayak. Agak mau mancing dulu. Foto di. Moto kok. Yo, ini Ki. 3, 2, 1. Itu apa itu nih? Dede nakon ngelangi rene gelem Dek. Enggak, Ada ulahnya. ada ulang. Beli ah. Iki nak sesuk ya rame, satu minggu barang itu rame. Wah sore rame. Iya. Nah. Iki nak nduk tengah-tengah ngene iki lho. Nah. Iki lho. Rasane ngene iki. Anak cah cilik kayak lagi foto bolo. Ngebut kayak. Ngebut. Mama, Dek, anakmu jeruk cepet-cepet kok. Jadi aja ngebut-ngebut Adik. Anginnya enak banget. Kena air ya? Tidak gerimis. Gerimis ya, Pak? Heeh. Pantes. Grimis lek. Grimis. Oh grimis. Padahal panas ngene iki sih. Grimis sih. Iso-isone. ini yang nggak boleh lewat. Ya ono kerok bolo. Iya, gerimis. Gerimis ah. Enggak apa-apa. Kayaknya lewat doang ya ini, Bu. Apa? Enggak tahu dah. Orang panas kok. Nah, ada orang jalan. Tuh, ono wong Jolo nduk nisoran gitu. Nah, wong Jolo. Wong Jolo kae. Nah. Ketok ora? Nduk nisoran kae. Mancing wae bolo. Jembatan iso apik ngene cah. Nah, iki posisine nduk
Danau Tujuh Muara Bolo. Sing ono nduk lokasine nduk Bojongsari, Depok. No. Apik ra? Lokasine apik. Jos pokoknya. Oh, iki wis posisi wis no alon-alon Bolo. Wis no alon-alon. Kan iki sing jenenge alon-alon Bojongsari. Dedek kemarin di mana, Dek? Halo. Coba ya, coba kamu ke sana. Sakit loh, ada kan. Cilok. Mau cilok. Mau cilok. Usah lah. Merono sih. Makannya. Oh, lagi diresi Pak. petugas Pak. kebersihan. Pak, tadi jadi sama teman-teman naik mobil Yusuf di situ, Mana? ke situ. Oh, ke atas. Terus ada apanya? Foto, Dek, di atas, Dek, sana, Dek. Enggak, Ano ke do kay do ide do kono ko. Sige TikTok lang ako TikTok. Oh, no wong live malah. Ayo, Ma. senjane. Ma. Ini panas. Iya panas. Jadi hujan coy. Tapi ini ketetesan. Oh, ini ki. Ngarep dolanan Brono. Tadi tapi satu lagi hilang di situ. Hilangin nduk di, kok munduk di bejal. Tadi dia pegang, Hah? ketemu uang. Ketemu uang. Langsung dia pegang, terus dia Halo, Rono. lepas. Foto merono ke lu? Awas, los. Pak, kesini. Merono. Foto no kono lho. Air, Hah? air, Air. air, air, jangan. Ijek foto ya. Arep jaluk foto Bolo. Nggih. Di kamera sing siji. Mama, mama lihat dedek. Iku kok iki rusak apa tuh iki? Rusak ya? Rusak. Oh, rusak Bolo. Cik, udah biarin, Dek. Awas. Sono mau dipoto. Ayo. Jaluk foto cari Bolo. Di Cek. Wah, burem lek fotoku. Cek. 3, 2, 1. Cek, ganti anu. Cek Bolo. Anu mancing, Dek. Kamu cewek-cewek juga tuh sih. Ada mancing. Kasihan di situ ada. Hah? Adek. Mik kamu kasih mama. Miknya kasih mama. Ya. Ya ke taman sini ke taman.
panas. Waduh, Dek. Kan nggak masuk situ. Kalau masuk situ itu aja sendalnya pada dipakai. Makanan sudah Mantap panas sih. Iki mau nak sore ya enak, Dek. adem ya. Adem. Udah ini dok kene acaranya. Ya kan acaranya di sini kan kemarin. Ke situ. Kok Ya saya entah, nyari panas adem. banget ini. Nyari. Mamanya mau duduk dulu ya. Nyari tempat adem Panas. dulu. Panas banget, coy. Iya, ntar duduk dulu. Nyari Kan tempat bayar. adem. Aduh panasnya. Wes, digesek. Astagfirullahaladzim. Panas. Aduh panas.